Nula mel thatak lal in ro pui zeta cheng mek chu ahlim lovin angui thei em enge achan ni ta angale no pangpol channel a kalo lom le feket se u tun tum chu nula mel thatak josi I chanchin ngai nom tak kan ngai thla hau le don ani man lai hian nula mel thatak josi I anti hi a oma tui pui bula sangaman na khwa a an omani anu le pa te chu sangaman tu re thei tak ni ma se an fanu josi I chu an duatin an mangai hle a ma se an fanu an duat lutuk na lama an ti that che zawin a chapau em a midang angai saklavin alandana le a mel thatna a chia aril ru a pe ani hun te chu kal ve zelin josi pon kum som pariat aloutling ve ta chumini chuan anu le pa ten a pian cham lom puinan enge an pe kang ti ngai to in anu le pa te bom ron ken chu alo en kara aril ru chuan vo in hi katan ni bi kani a kanu le pa te hian enge min pe kang o thlere hlutak nge ni anga kormoi teu ti in alo in ngai to boy na samaya ma se abe se angin thil a thleng hau lo bom an hong chu a chunga chuan thi lo omin asiam nan tuipuya lungmoi engtle set te tui kep le chengkol chi sang apa in azon khom te an lo ni arin lo dewa chutiang pian chamlom puina na andong chu angai dan ani lo em a anu le pa te hne na chuan tuipui lung tui kep kor te engwangin nge heng thil te hi min pek hetiang ang hi chu tam tak kanei alom ngati nge kormoi tak min pek jok lo heng thil hau zet ai hi chuan lunghlum manga siam tlereu te min pe jok ta cheu ati a apa chuan josi thi kha moi itilovem ni ati a josi chuan moi a imita chuan amoi ani theye nangni hian min ngai saklavin ka du zong le mamo in che hau lo ti in thinrim takin an in achwa sana vauka ma chuan ama in ate rak raka achung ten an pek thi chu an en non le thina a thinrimin ama a inkhongai hle ani kavan van doi bik tak em ngatinge mi hau safanu kalo ni lo engthil swal nge katia sheom taka kanun man angai tak mai le ti in a thi chu tuipuya a pailu ta chap zoi in vauka ma chuan a thu sop nia ya chutia acha keu lai chuan tuifin rat mong atanga local tlangwal mel thatak hi ron lang thutin josi chu ati phuzoka chupa chuan josi inne na chuan nula mel thate ngatinge icha aron ti a josi chu ding chhuak hluain tunge ini engwangin nge tuipui atanga iron inlan ti in alo zot le ta chupa chuan he tuipui enkol tu le thunun tu hi kani a vaukama ngui taka ichu kha karon mu a ka chanpui du mai che ania ilaka rilru chia ka pumya lo ania ati a josi chuan iti tak takem minpui chu idu tak zetem kormoi tak neya tlereu tam tak ne ka du a ma se chungte aya chuan kanu le paten kha thimoi lo zet kha min pe zo kani ti in thil omzia lo shil vata tuipui achanga ron chuak tlangwalin chungthu an chia chuan alom mel hle a josi inne na chuan animo ithil du te chu katan thil harsa ani hleinem tuipuya kalal ina minzuila idu apiang inei theyang irem ti zong ani em ati a josi chuan rang tak hian rem ti te reng mai ma se engtin nge tui hnuaya rei tak ka om theyang thochamin kathi mai dona sin ati a tlangwal chuan boina a omlo minzui phot mai te ti in akut chu a phar chhuaka josi in tlangwal mel thatak kut an wan ve cha chu pa chuan doi champwal chamin josi ilu khu turin baurak porpoleng asiama chu chuan olsam takin tui chunga athok tir theita ani ti chuan an pahni in tuipui mong lampanin angkal bauta a tlangwal chuan josi ichu tuifin rat monga akal kwal pui vela atopa chuan alal in moi zet a thlen puya josi chuan mak ati in chulal in landan moi tak chuan ati lom hlia ani tlangwal chuan hei hi kalal in ani a tuna chuan ithil du te omna hmuna ikal tu ang hmiang ti in josi chu
lal in chunga pindan dangdai zeta a hruai luta pindan chu tlereuh man to tak tak tele kormoi deuh deuhin alo khata Josie chu a hlim tak zeta anu le pa te po angai sak man to lo ani ring tak hian avan moi hlom tak em hetiang thil moi le nal hi kalam hungai reng reng lo ati chula heti lai hian Josie inu le pa te ve thung chu an fanu duat lai ina aron hon tak lo awangin mun tina kalin an lo zong ve mek boka ma se an fanu Josie chu mu tu reng reng a om lo an fanu chunga thil thalo tak a thleng ta angain an mang ang em ma Josie nu chuan a pasal hne na du tak Josie chu khonge a omta kang le rei tak kan zon nu pon kan mu zo lo ani a chunga thil thalo tak thleng ta se engtin nge kan ti ta kang ati a pasal pon nu I ke pon ka shebi khau lo tun nai te a khan mi in tuipuya ram sarap le kol mel tak an mu chin thu an soi ka sia chu thil chuang kan fanu chu ala ti na ani mayangem an ti Josie nu chuan a pasal thu soi chu ngai twa zui ngam lovin a mai hupin a tap tlok mai ani tuifin riat monga ve thung chuan Josie chu adu tin reng pek ni ma se lal in chunga khung be reng ani pon lama a chwa phal sak ani lo sipai te chuan akal kong lo dang zelin lal ina an lu tir le china zoi in chulai mun chu aningin a chungte angai ta em aril ru chuan tuipui enkol tupa hian ngatinge lal in chunga minda reng bik anin omlutuk kanu le pa te chanchin engma ka she thei bok si lo kangai to tak setani ati chuti lai tak chuan ama a tlangwal kha ron in lanin Josie pon alo mu vele lal in atanga chwa alo dila tlangwal chuan Josie nuam itm helai mun chu enge an ti in an zota Josie chuan anuam khop mai ma se khoya ma ka kal theilawa baka kanu le pa te kangai to hle he lal in hi chwa sana kan ina hon ka du to ani ati chung thu tlangwalin an sha chuan angai dan ani lo hle thok le khata tuipui ram sakol le ra pom zeta a in thlak danglama Josie chuan mak ati in a hlau em ani ring tak hian Josie chu an bia enge thil dik lo om hon idu amo idu le mamo apiang ka pe che ma se helai mun hi chwa san ila du chewa mo thil dang mamo bel inei ami ol sam taka I chwa thei in ring ami ate ulo lutuk helai muna hian idam chungin I om to ang ati tamaya din mun lo om taka ding mek Josie chuan ti ngai na a sheta lo chulai mun atanga chwa tumin a thei to pin atlana ram sarap om zet chuan tanbau itumamo sipai te man ula kalnan nga ro khoya ma chwa tir lawang che ati twara Josie chu sipai ten man vatin rangka chaka siam bom chunga an kalnana uluk takin an vengin an thli thlai reng ani khongain min ngaidam ula min kaltir ro ti in ngen ma se tu man athu soi an ngai thalo Josie chu a inchir tak setani ram sarap omzet thil hu nei te chuan amit tidelin an in atlam bau sana tu na la din mun o omlo taka ading ta si he din muna ka din na chan chu ka duam lu tuk wang vekani ati chuti lai tak chuan atan na bom kum khar chu ron in hong rirakin chiahlo pitarin Josie ei tur aron choi lu ta Josie inhe na chuan nula cho hi eiro tlan chwa tum to lawang che helai mun hi tu man an chwa san theilo ati ni tinin a hun ngai che Peter te chuan Josie ei tur aron pezia zoi in an lo in ngai na in an ti dun ta fawa Josie chuan mi thatak ini ti kasia ma se ngatinge kharam sanwaya khan itho ti in Peter chu an zota Peter chuan fanu mel thadeu kaneya inin rival che ang he tuipuya hian abawa mun tina ka zong to ma se ka fanu chanchin engma shat ka nei lo ti chuan he tuipui ram sa chanchin hi kalo she veta ka thiam na le theina zong mangin ka inchei danglama tuipui ram sa mu tur nge in ka inlana helai mun hi nangma ang thavin min shwai thleng ani
ma se ka fanu chu ka zong mu thei chuang lova ti chuan tuipui ramsa chuan ka ni na dik tak a she chuak thuaya kumkhwa a achha hlo ni turin athu hnuaya min da ta ani ati a chung thu te an sha chuan Josie pon nu le pa ten an fa te an hmangai zia a she chuaka achung ten an duat zia le ama in ama asia lutuk awangin anril ru atinangun hle ani ti tele chanpui a hnekin ama nom sakna chau angai twa thina ni ti te a she chuak war wara Peter bula chuan ngui takin keipo ifanu ang thau kani ka tangkai lovin kalak tlak lo em a kanu le pa te thil pek po ka ngai na chong ani lo wangin ka pai bawa ti chuan ram sarap thlak takhian min bumin helai hmuna hian min shwaya tuna chuan ka inthiam lo tak set to ani ati a Peter chuan thi hi ron lek chhuakin he thi hi ita emni ti in alo zota Josie chuan o ni e avan van nei thlak tak em ma se engtin nge I hmu thei zok ati a Peter chuan lal in pon lam ka ti fai lain ka chara thi hi lalet le la lungai me asu I chung ten an lo la ngak rengang che nu le pa te chuan an fa te an hmangai reng ani lom ni adikem ati a Josie chuan thi chu nei le to ma se athil ti diglo te kha a shekara an ina hon vata achung te bula ngai damdil adu ani ti chuan in ngai twa ro ravin ra man na thatak angai twa chuak ta a Peter hne na chuan kapi helai mun atanga tlan chwa hi idu em ati a Peter chuan du e ma se engtin nge kan ti ang ti in alo zot le ta chuta Josie chuan Peter chu arwa man na te an shil ru sar sara atan na bom veng tu sipai te eitura muthil na damdoi polru turin ashil ani Peter chuan Josie ishil angchia chuan ati a sipai te po tui takin an mu hi la chu vele lal in atang chuan man mo takin an tlan chhuaka tui pui pon lang lama chho vatin an in lampanin an thei to pin tui an hleu du na ni vauka man thleng trep to tia chuan an hnunga tui pui ramsa kha aron lang thuta ring taka ron avin ka thinrim ma hian ding hal ro u ati a Josie te chuan man mo takin vaukam lampanin tui an hleu chun zom zela ma se reilo te a ramsa chuan ron pha in aron manta a Peter chu nasa takin asoi sa a chung thil Josie in an hmu chuan anu le pa te angai twa chuak thuaya a boina a Peter te an hnuglu tamai chu a inthiam lo tak zetani ka thiam lo vekani Peter puina hi dil lo ila chu heram sarap thak set thinrim na hi atwar mia lo tur aril ru chuan an ti a tuipui ramsa chuan ami man pahni te chu thlirin anui war wara Josie le Peter te chu fiam kwal vel achak ta thuta vauka ma shwai thlengin thuthluk na asiam thuaya hemi te pahni hi chu thlenga sanga e mai tura da ang an ni a inti hlimnan kan mangri phot te ang thi in apan hnaya an hne na chuan vo in chu mi fel tak kani ang pakhat zok hi zalen takin ka chhuati don chewa pakhat zok chuan kalal ina minzui honganga ni eng voi khatma a hmuto lawang chu wang chuan mun takin ngai twa masa ang cheu ati a aril ru tak chuan infiam na hmu nom tak kan hmu do ne zanlen na du a hemi te pahni in swal chu a hmu nom fia wang ati a ma se abe se angin thil akal ta hau lo Josie chuan Peter te thlawang hau vatin ramsa hne na chuan chutianga ti angai lawang irwalin lal ina kalo kirzo kange kapi hi atar to in har sanadang siamsak achul katilo chu wangin ani hi zalen takin kaltiro ati a tuipui ramsa chuan mak ati kher mai aril ru chuan engwangi nge he nula mani masial takhian Peter nun na chan him adu le karin ain anuam lo top mai ati a Josie chuan chapchungin Peter te hne na chuan kapi fanu thatak kaningai lo ti ka insia e izalen huna chuan ka chung te tlo in he thi hi ilo pedonia he thi lu tak kol hi ka phulo ani e ati a ma se Josie in Peter te a thi pek tuma an lek kang chu
maktak main a chicken lai chu arun eng phu ta Peter te chu la sithil ti thei zeta arun in thlak danglam nga la tuipui ramsa le Josie ite chuan mak anti kher mai Josie ichu bia in Josie mak itivia wangtiro he thi hi ipa ka pek ani a in chen na lai vel ka kalpel khan ipa tong trai lai ka mu a pathian ne na ti tak zetin afanu apek tur thilpek alaudil me ka pa in afanu amanga izia ka mu khan min ne em a ti chuan he thi hi siamin ipa kha ka peta ani anu reivak lawa waw ka ma he thi hi ka mu le a din mun hlo om taka iding ani ti ka shinga la ipa in amanga em che awangin hun thadang pek le che katuma chahlo Peter anga in thak danglamin inhe na karong kalta ani hun rei lo te chungin I in siam tha a inung chang thalo taksim idu ani ti ka sha thian kalom em a in ina chuan I hong le nge anga he thi po hi ita ani kum khwa to ang ati a tuipui ramsa chuan alo ngai thlave kara ma se a ei tur ol sam taka akal bau mai tur chu a phal lo ani lasine na chuan kala ve rengania khatiang khan ka boina ron inrol to chu Josie hi kum khwa in ka hena a turani tuna kalbau ngai ro ati a ma se la si chuan kalbau du lo ta ila alo ti ve saka chuta ramsa chuan ani chuan I thi mai angai don ani chu ati a ti chuan an pahni in anin swal ta a an in beina sa in chakjok an theilo ani Josie pon asira dingin an pahni a anin swal chu alo en ve kara lasi chu achaklo hlavin Josie chuan a thi chu nget takin a huma anena atong trai taringota thithil ti thei khongain soram sarap thlak tak kan he theinan thil ti theina min pero ati a mitkhap kar lawa thi chu ron engin chu eng mak tak chuan tuipui ramsa chu hi fakin thi chunga a hi blut dayani chuta lasi chuan Josie ron panin anhena chuan Josie iti thalu tuke I huai sen na le ngil nei na in kha thi chunga thil ti theina kha chet tirin ramsa kha anhe ta ani tuna chuan I chung te bula ikir le thei to ati a Josie pon lasi chu lom thu shilin amang tha a an ina a hong ta ani an in an thleng chu a chung te chuan mak an lo ti hle a ani chuan anu le pa te chu kwa ngal chuk chukin an hne na chuan kanu kapa lungai takin ka siam chewa ka ti pal tak setani kanung chang amoi lovin in hne na ngai dam dil cheu ka du ani ti in a trap zoi zoya apa chuan Josie apoi reng lo ilo hong le hi kan tan chuan a tok em ani ati a chumini atang chuan Josie po a in thlak tanglam ta ama asial to lovin midangte angai sakin ama angil nei em a achung te ril ru po atina ngai to lo ani atopta he chanela thuntu te minlo ngai thak sakawangin lom thu kan chila che ila subscribe lawani chuan khongain minhan subscribe la ti chuan thuntu dang ngai nom tak tak kan ron da bel zel don nia